ومعي بذلك شاهد ودليل. أما الدليل إذا ذكرت محمدا فترى دموع العاشقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدني علما نافعا، وارزقني فهما مستقيما، وهداية للصواب. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين ويا ذا القوة المتين. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك، والتقت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعاهدت على نصرة شريعتك، فوثق اللهم رابطتها، وأدم ودها، واهدها سبلها، واملأها بنورك الذي لا يخبو، واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك، إنك نعم المولى ونعم النصير. اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Surah Al-Isra ayat yang pertama. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتيت بالبراق، وهو دابة أبيض طويل فوق الحمار دون البغال، يضع حافره عند منتهى طرفه، أو كما قال. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segalo puji bagi Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kito kepado Nabi besar kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jugo selawat dan salam kito kepado ahli keluargo Nabi dan paro-paro sahabat Nabi sekalian. Alhamdulillah, samo-samo kito mengucap syukur, samo-samo kito panjatkan kesyukuran kito kepado Allah yang Maha Cipto alam. Alhamdulillah, di male ni kesempate yang baik Allah Taala masih lagi berterusan kepado ambo dan jugo ibu-ibu bapok yang ado di luar sano, yang bersamo di channel kito male ni, iaitu Babo Channel. Mako alhamdulillah, sikit sebanyok sebagai sambunge di male, di minggu yang telah lepah. Mako alhamdulillah, male ni ambo nok sambung sikit sebanyok sikit lagi berkenae denge Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerano kito telah maklum bahawaso peristiwo Isra dan Mi'raj ni satu perkaro yang agung untuk menjadi bahe-bahe bekale mengingati kembali ataupun untuk menyedarkan ore Isle ataupun umat Isle sekare loni untuk kembali ke paka jale, untuk berbekal, untuk padu denge ugamo. Mako tok lain tok buke male ni, alhamdulillah, ambo dapat hadir di dale channel babo ni. Secaro langsung kito berado, ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penonton sekalian yang ado di rumoh. Marilah samo-samo kito belajar, samo-samo kito berdengar. Sikit sebanyok yang ambo pungut daripado kitab-kitab ulamo yang dio kare khusus untuk Isra dan Mi'raj. Mako ambo di male ni ingin nok sambung perjalane Nabi sallallahu alaihi wasallam menuju ke Baitul Maqdis. Jadi kito sedio maklum bahawasonyo Nabi pado male tu dio tidur di tepi Baitullah. Dio tidur di tepi Baitullah, tigo beranok. Iaitu ditemani oleh sepupu dio. Di sebeloh tidur dio saat ni tu adonyo sepupu dio, iaitu Ja'far bin Abi Talib. Yang keduo pulok, pok sedaro dio sendiri, Saidina Hamzah bin Abdul Muttalib, tidur sebeloh Nabi kito jugok. Nabi kito tidur di tengoh. Di tengoh, di antaro Ja'far dan Saidina Hamzah. Tibo-tibo Allah Ta'ala perintoh kepado Jibril alaihissalam untuk membawok Nabi kito Isra dan Mi'raj di male 27 bule Rejab. Mengikut kaul yang masyhur. Walaupun ado khilaf sikit sebanyok, kito tok keno cerito lah. Mako alhamdulillah, Nabi sedang tidur di tepi Baitillah, di sahah tu, mako tibo-tibo sajo Jibril diperintoh oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dio selalu turun ambik Nabi kito, akak Nabi kito. Ha, akak Nabi kito letok di tepi Baitillah. Sebelum nok Isra Mi'raj, mako Jibril, dio buat dulu amaliah. Ha, dio buat amaliah dulu, dio bedoh Nabi kito dulu. Seteloh dio letok Nabi kito di tepi Baitillah, mako dio belohlah dado Nabi kito pado male yang gelap tu. Ha, sebelum nok bawok gi kepado Isra dan Mi'raj. Mako Jibril sudoh pun beloh dado, cucikan jatung Rasulullah daripado daroh yang hite yang ado dale jatung tu. Jibril pun bersih. Jibril cuci denge air Zam-Zam. Ha, qila, ado setengoh katonyo Jibril bersamo Israfil. Ha, tu keadaannyo Jibril pado male tu. Sesudoh doh Jibril saat ni tu buat kebersihe, apo ni, ke atah Nabi kito, lalu Allah Taala panggil naik untuk pilih syurga, untuk pilih seekor borok untuk Muhammad tungge pado male tu. Untuk Muhammad naik, bawok Muhammad dale perjalane ni, yang mano Tuhe memperjalekan Nabi kito pado male tu. Mako Jibril pun gi ambik lah. Ha, gi ambik lah. Naik ke atah pado langit yang ketujuh lagi. Masuk ke syurga, pilih satu ekor borok warno putih. Ha, bawok turun lah male tu nyo, untuk Nabi kito naik, untuk Nabi kito tungge. Mako seteloh siap belako doh, Jibril pun bawok turun doh seekor borok. Yang mano riwayat ceritonyo dale riwayat Imam Muslim, ataitu bil buraq. Ha, tu. Ha, dibawok date kepado aku saat ni tu, Nabi kato seekor borok. Wa huwa dabbatun abyadu, iaitu satu benate yang warno putih, dio kato. Tawilun fauqal himari, tinggi daripado himar sikit, dunal baghal, tapi rendoh daripado baghal sikit. Ha, tu, yada'u hafirahu, dio letokkan tapok kaki dio, kaki dio tu. Jadi dio locak inda muntaha tarfih, iaitu sayuk mato memane. Suk panenge kito nok oyak tu. Ha ni Nabi dok cerito dale riwayat oleh Imam Muslim. Ibu-ibu, ayoh-ayoh, ha ni peristiwo Isra ke atah junjunge besa kito Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu keadae male 27 Rajab. Jadi Rajab ni satu bule yang Allah Taala melio jugo. Dan dio jugo salah satu daripado bule Muharram. Ha, bule yang lebih. Ha, tu neh, Syahrul Hurum. Ha, tu maksudnyo, bule Rajab, yang asingnyo bule Rajab. Ha, tu neh. Mako setelah Nabi kito tungge doh Borok, rekah-rekah lah, ambo cerito ni rekah-rekah. Ha, tu. Bilo Nabi naik doh belake Borok, Borok pun selalulah. Nabi kito pecuk mulo gi tegak, Jibril suruh gi tegak selalu setak. Setak menuju tubik daripado Masjid Haram saat ni tu, menujulah kepado Baitul Maqdis di male yang penuh kegelape. Ha, male gelak. Bilo mulo dio terkeja, mulo dio lopak. Ha, mako Nabi kito mulo-mulo sekali Nabi kito napok Allah Taala tunjukke, diperlihatke, dale perjalane Nabi mulo-mulo awal-awal sekali ialah kepule jin afrik. Yang mano jin afrik saat ni dio bawo api belako. Bawo jamong, bawo api. Ha, tu. Seputung sore, seputung sore, seputung sore, seputung sore. Ha, tu nok royak kato. Tuhe gambar yang pertamo sekali. Ha, tu. Kemudie setelah Nabi kito berjale tak lamo tubik daripado Masjid Haram nok menuju ke Baitul Maqdis ni, tak berapo jakoh, tak berapo lamo, Nabi napok sekepule jin afrik dok bawo api. Bilo sapa Nabi kito ke tepak dio, dio panggil. Ha, dio panggil Nabi kito. Dio seru Nabi kito supayo Nabi kito beradu. Ha, dio bile kato, dio katonyo, dio ado kerijo denge Rasulullah. Ado nok tanyo bendo, ado nok selesa bendo. Ha, Jibril kato, "Jange Muhammad, jange Muhammad, jange Muhammad. Mu jange beradu Muhammad, mu jange beradu Muhammad. Teruslah perjalane mu Muhammad. Ha, tak payoh mu duk padu dio lah. Ha, biar duk panggil, mu panggil gi lah." Ha, Nabi kito pun tanyo lah, "Ya Jibril, apo kepule tu saat ni duk panggil aku ni? Ha, di samping aku duk locak duk gini. Dengar suruh Muhammad, Muhammad beradu dulu, Muhammad, Muhammad beradu dulu. Ha, aku ado masalah nok selesa denge mu. Ha, nok tanyo mu mace-mace lah." Ha, mako Jibril lare Nabi kito. Nabi pun tak ado duk beradu apo, terus dale perjalane. Bilo Nabi sapa tepak dio, dio turuk Nabi kito, dio hunga bubak, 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 bubak. Ha, tu. Nabi tanyo, "Apo ya Jibril ni, ore bawo api belako ni?" Jibril kato, "Tulah kepule jin afrik Muhammad. Kalu mu beradu Muhammad, dio godo mu, dio te mu, dio menyakiti mu, sapa mu matilah Muhammad. Jadi mu tak ake berjayo perjalane mu pado male ni. Sedangke perjalane mu ni perjalane suci. Ha, ke atas, ke angkaso lagi ake date. Ha, tu. Tapi kalu mu beradu Muhammad, dio ake maroh, dio ake godo mu." Ha, tu. Mako Nabi kito berteruh, tak ado. Ha, tak ado padu, tak ado gapo dok. Ha, ni nok cerito apo? Nok cerito kato ulamo dio dapat istinbat daripado gambare yang pertamo ni. Bahke sebelum pado gambare lagi dio istinbat. Dio ambik pengajare. Dio ambik pengertie daripado perjalane mulo-mulo lagi Nabi kito ni. Ha, mano? Setak. Ha, panggil mulo setak. Mulo setak mano tu? Mulo setak di Baitullahil Haram. Situ tu ulamo dio wak bahase doh. Sebab tu, ulamo-ulamo yang buat bahase masalah Isra Mi'raj ni, Allah. Ha, beratuh-ratuh muko kitab. Ha, beratuh-ratuh muko kitab ni. Ha, tu. Neh, ado denge ayat Quran, ado denge hadis. Ha, ado denge hadis sahih, ado denge hadis hasan, mace-mace ado di dale tu. Ha, tu. Mako, yang pertamo sekali, pengajare yang pertamo, Nabi kito bermula dari Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Ha, menuju ke Masjidil Aqsa. Ha, tu. Apo situ nak ceritonyo? Ulamo dio wak bahaso mari kito, dio kato, ini mulo-mulo sekali dapat arti, dapat pengajarannyo, Nabi mulo Israk dan Mi'raj ni. Nabi mulo Israk dan Mi'raj ni come tak come, tubik sejik masuk sejik. Tu yo, dio bile. Tu dio cerito mulo-mulonyo. Ha, ulamo buleh wak kajiannyo, Nabi tubik sejik, mula di sejik masuk sejik. Jadi kito panggil kato tubik sejik masuk sejik. Bermula di Masjid Haram menuju ke Masjidil Aqsa. Ini pun satu menando besar ore Isle kito ni. Ha, ore Isle kito ni menando besar. Ha, dapat ambik pengajare daripado Nabi kito bermulanyo Israk dio daripado Masjidil Haram, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi barakna haulah. Di situ pun ulamo dio wak bicange doh. Kato apo? Ha, kato apo? Iaitu dio katonyo, itu menando bahawasonyo kito umat Isle ni, kito ore Isle di hari ni, ibu-ibu, ayoh-ayoh sidang penutung, tak ake selesa masalah kito. Tak ake selesa masalah seseore. Ambo ko, pokcik ko, pakngo ko, mokcik ko, moklung ko. Ha, tak dok kiro lah. Sebut kato ore Isle ni di dunio ni, dio tak selesa masalah. Nok selesa, dio keno cari sejik dulu. Dio keno cari sejik dulu. Ore kito ni nok jadi selesa masalah hidup di dunio ni, ialah kito keno cari sejik. Yakni kito keno kembali daripado masjid. Ha, kito keno kembali ke masjid. Yakni apo nok ceritonyo? Nok cerito kato kito keno cari sejik baru selesa. Baru selesa masalah. Pah kito pun napok. Neh. Ha, kaji ulamo dio ambik istinbat, ambik pengajare daripado gambare mulo-mulo lagi tu, kito pun napok. Kato ore kito ni, selagi mano tak cari sejik, dio tak selesa masalah. Buke hidup ni bertamboh masalah. Banyok mano hari ni kito tengok ore banyok masalah. Ha, tu banyok masalah. Masalah apo? Masalah kedunioe. Ha, yang melalaike kito ni banyok sekali, banyok sekali. Sapa kito tak semaye, sapa kito tak poso, sapa kito tak paduke perkaro-perkaro yang wajib, perkaro-perkaro yang diwajibke oleh Allah Taala ke atah kepalo kito. Ha, sebab itulah ulamo kato, kito nok selesa masalah kito ni, keno cari sejik. Panggil kembali ke paka jale. Ore tu bilo dio cari sejik doh, walau dio lobi secaro mano, walau dio karuk secaro mano, berarti ore ni masih ado peluwe untuk masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Ha, dio masih lagi ado peluwe untuk cuci diri dio. Ha, sehari duo yang belum dio mati ni, buleh dio bertaubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Keno cari sejik, keno cari sejik. Jadi kito reti dale hidup ore Isle ni, sejik ni penting sekali. Ha, penting sekali dale jiwo, dale hidup ore Isle ni, masjid nombor satu sekali. Sebab tu kalu ore tak cari sejik lagi, meme kito tak buleh percayo. Ha, walaupun dio kato dio bertobat, walaupun dio kato dio tokse doh, tapi tak dok cari sejik lagi. Tak dok mula semaye lagi. Tak dok mula kembali ke paka jale lagi. Kito tak buleh percayo ore ni. Tak buleh percayo. Betul-betul ore nok baik, ialah keno cari sejik. Kerano sejik ni tepak beribadat kepado Allah Taala. Tepak muhasabah diri. Ha, tepak bertaubat kepado Allah Subhanahu wa Taala. Tepak menadoh tange, tepak kito munajatke denge Allah Subhanahu wa Taala. Ha, ni nyato sekali masjid. Sebab tu Nabi kito di maso dulu, nah, setelah dio hijrah mari Madinah, dio singgahlah di Quba lebih kure 4-5 hari. Dale 4-5 hari tu dio buat masjid doh di Quba tu. Masjid sulung tange dio. Nok royak kato pentingnyo masjid ni keno ado pusat Isle. Ha, dulu pusat Isle ni, pusat pentadbire Isle ni ialah masjid. Tak dok mugo lain. Kijo di masjid, masjid ni sebagai pusat tengoh untuk buat apo sajo aktiviti กิจกรรม, Isle di masjid. Kerano takdok mugo lain jame dulu. Sebab tu Nabi mulo-mulo sekali dio wak masjid di Quba. Lepah tu dio mengajar paro-paro sahabat. Kemudie hari yang kelimo dio bertolok, tak silap pagi Jemaat dio bertolok gi ke Madinah. Ha, gi ke Madinah, tak dok sapa Madinah. Masuk waktu Zuhur, mulo dio buat Jemaat. Bilo masuk waktu Zuhur hari Jemaat tu, dio mulo buat Jemaat. Ha, di tengoh jale. Di tengoh jale yo nok menuju ke Madinah. Dio semaye di tengoh jale tu Jemaat. Ha, sebab tulah bilange jemaat ni mace-mace ado. Ado setengoh ulamo kato duo tigo ore pun tak apo doh. Buleh wak jemaat doh. Ado setengoh kato keno 13 ore. Ha, ado setengoh tu mace-mace duk khilaf ulamo dale mazhab pak tu. Ha, nok bilange jemaat saat itu berapo ore semuo. Syafi'i kato 40 sempurno. Ha, mace-mace. Kerano apo? Kerano Nabi pado hari tu tu, ha, duk khilaf. Ore yang Nabi kito buat jemaat mulo-mulo sekali. Ha, di tengoh jale, tak dok sapa Madinah lagi. Ha, tubik pado Quba tu berjale, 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 sapa tengoh jale, tak dok sapa Madinah, sudoh pun masuk waktu semaye Zuhur. Mako Nabi pun mulolah awal-awal buat jemaat. Di dale sapi Nabi, dale perjalane Rasulullah. Dio buat jemaat di satu kapung tu. Ha, ado setengoh kato, rama mari sekali denge Nabi. Ha, mari hata Nabi di Madinah ni rama. Sapo dio rama? Iaitu kaum-kaum Arab saat ni di tengoh jale hok Nabi kito berdakwah, hok Nabi kito menyeru ore ni, ha, dio sudoh pun memeluk ugamo Isle, mengucap duo kelimoh syahadah. Rama hata Nabi kito ke Madinah. Ha, sebab tu bilange banyok. Ado kato dok, tak dok banyok ore ni. Hok tinggal lagi, hok pak ore tu, tinggal ado tigo je. Nabi kito, Abu Bakar, iaitu lepah tu ore gaji Abu Bakar sore. Adopun ore bawok jale, kelik berat doh, musyriki Mekah. Nabi upoh ore kafir bawok jale Nabi kito hata mari, nok mari Madinah, nok royak tu. Sudoh pun kelik doh, tinggal tigo ore doh. Ha, mace-mace lah ulamo dio, ha, dio ambik pendapat-pendapat dale riwayat-riwayat perjalane hijrah Rasulullah. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak kato, ha ni perjalane Rasulullah. Nok menunjuk kato mulo-mulo Nabi kito utamo sekali masjid. Setelah Nabi sapa pulok di Madinah, dale perjalane hijrah dio tu, duduk di rumoh Abu Ayyub Al-Ansari. Kerano uto dio beradu situ. Semuo nok pero, nok ambik Nabi belako. Berebuk. Berebuk tali keng uto tu, nok royak tu, nok heret. Tapi Nabi lare, jange, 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 jange. Lepahkan dio, lepahkan dio, lepahkan dio. Di mano utoku, apo ni? Di mano utoku beradu, di mano utoku singgah, di situlah aku akan singgahnyo. Tibo-tibo uto putih Rasulullah singgah depe lah rumoh Abu Ayyub Al-Ansari. Ore tuo sekelaming doh. Ha, Abu Ayyub ni nok royak kato, ore tuo sekelaming doh. Ha, tu uto Nabi gi singgah situ, duduk situ, terung situ. Mako Abu Ayyub sukolah bilo Nabi singgah ke rumoh dio. Ha, dio berduo denge Ummu Ayyub. Suko, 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 suko nok royak tu. Ha, tu. Bawok Nabi naik ke rumoh dio, siap nge kuse nge gapo. Sipe tepat tidur, make ne gapo siap. Sebule duduk rumoh Abu Ayyub. Sebule duduk di rumoh Abu Ayyub Nabi kito. Abu Ayyub dio pero Nabi kito wi make tigo kali sehari. Ha, tu. Dale sebule hok Nabi kito tu, ha, duduk rumoh Abu Ayyub tu, ha, Nabi su kepado puok Ansar, iaitu untuk cari sebide tanoh Nabi nok beli. Didapati tanoh, ado sebide tanoh yang anok yatim milik. Nabi mitok beli denge pitih dio, denge duit dio. Ha, tu. Tanoh yang mano Nabi kito buat masjid Madinah lo ni. Ha, tu tepat Raudhah tu. Ha, kito gi lo ni tepat Raudhah tu. Dio kapek dio tok samo, tok serupo. Ha, tu Masjid Madinah ni luah besa. Hok tu hok kerajae Saudi doh peluah doh. Adopun tanoh masjid hok dulunyo hok Nabi beli tu, tepat Raudhah lo ni. Ha, panggil Raudhah, ore duk berebuk duduk tu lah. Ha, Nabi kato di antaro mimbarku denge Raudhah ni panggil tepat doa mustajab. Sebab tu kito gi sano, kito berdoa, nok royak tu. Ado setengoh ore ni berubuk dok duduk. Ha, berubuk nok semaye, berubuk nok, kito tak payoh. Bilo ore ramai ni kito berdoa, nok situ yo kito duduk di Raudhah kito berdoa. Akak tange, buleh diri pun tak apo. Akak tange, akak tange, akak tange mitok lah gapo. Yang mano kito gi buat umrah, yang mano kito gi buat haji. Ha, tu nok royak tu tepak di antaro tepak yang Nabi cerito kato doa mustajab. Doa diterimo. Apo permintaan kito tu Tuhe dengar, Tuhe terimo. Ha, tu. Mako bilo sampai situ kito nok ingat. Walaupun kito tak leh semaye sekalipun, ore ketak nok duduk tak leh. Nah, kito duduk diri pun tak apo, akak tange, "Ya Allah, Tuhanku," ceritolah. Ha, royaklah kepado Allah Taala. Kerano ambik tepak berkat, ambik tepak yang Nabi kato tepak doa mustajab. Kito berdoa, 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 royak, royak, royak. Nok mitok, mitoklah kepado Taala. Nah, nok mitok, mitok apung ko, nok mitok wi redha ko, nok mitok syurgo ko, nok mitok gapo, mitoklah, tak ado gapo, tak ado saloh apo. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, bilo kito sapa ke sano lagu tu lah keadaannyo. Ha, tak usoh main duk main berubuk. Deh, payoh. Kade dio tu nok semaye jugok, nok rukuk gu mano tak ado tepak nok royak tu. Ha, kito duduk diri kito berdoa, akak tange masuk kito berdoa, "Ya Allah, Tuhanku, tahun depe buleh mari pulok, ya Allah, bagilah rezeki padoku, ya Allah. Dan bagilah kepado ore-ore Isle, ya Allah, buleh wak umrah, buleh wak haji, ya Allah. Bagilah kemampue, ya Allah. Hilelah penyakit-penyakit yang ado melandoke seluruh dunio, ya Allah, daripado Covid ko, corona ko, deh, gapo namo sajo, ha, mitoklah wi Tuhe lepah. Wi jadilah Mekoh ni satu tepak yang aman damai. Tepak ibadat kepado mung, ya Allah. Jange wi masuklah sete iblih, ya Allah. Ha, jange wi adolah maksiat-maksiat, ya Allah. Sekiro kalu ado, ya Allah, mu mapuh habih, ya Allah. Sapo dio duk usaho bendo tu, ya Allah. Neh, sapo dio duk usaho bendo yang jadi maksiat-maksiat, disko halal gapo semuo tu, ya Allah. Mu mapuh habih, ya Allah. Ha, mitok Tuhe nok royak tu, jange wi ado bendo tak come di Mekoh nok royak tu. Kerano tepak suci. Ado Baitillah dan ado Masjid Nabawi nok royak tu. Ha, ni tak sepatut ado bendo maksiat. Ni kito dengar kato Allah ado disko halal, tak ado disko halal, ado berlaku. Neh, ore tino lepah rambut. Ore tino tak pakai hijab. Ha, ore tino tak pakai apo ni. Banyok di hari ni kato ore tino pakai telanje banyok di Saudi nok royak tu. Sapa bawok teksi sendiri, bawok ketik 6, tengok. Ore panggil bendo tak logik, bendo tak masuk akal nok royak tu. Ha, ore tino nok royak tu. Neh, ore tino di rumoh kito ni tak ado. Ha, ko rumoh kito ni, tigo wilayah selate ni tak ado. Kato ore tino duk bawok teksi, bawok kereto 6, tak ado. Ha, date Saudi, ore Arab nok royak tu. Ha, ore Arab Saudi nok royak tu, Allahu Akbar. Ha, bawok kereto teksi, bawok muak ore jate. Nok royak tu habih doh. Habih doh nok royak tu. Neh, kito keno berdoa jugok. Ha, bilo sapa sano kito berdoa tepak mustajab nok royak tu. Mitoklah segalo-galonyo. Ha, mitok diri kito, mitok kawe anok beranok kito, mitok adik beradik kito, mitok ore kapung kito, mitok untuk ummah seluruhnyo. Ha, tu ibu-ibu, ayoh-ayoh, nok royak tu, tu keadaan Nabi kito. Tu gambare pertamo yang ulamo istinbat berkenae denge masjid. Neh, ha, لمسجد أسس على التقوى. Tu nok royak tu, masjid ni dibino di atah ketakwaan kepado Allah Taala. Ha, sebab itulah kito noknyo masjid ni ore panggil, ore nok kembali, ore nok jadi come keno cari masjid. Jadi keno masuk sejik, keno semaye, tinggallah maksiat kito tu. Ha, tinggallah maksiat yang kito duk laku sepanje umur kito. Lobi setaro mano doh kito masuk masjid, kito cari kebenare, kito menuju Allah, mako Allah Taala ake selesaike masalah kito. Selamo mano tak cari sejik, mako tak ake selesa masalah kito. Ha ni nok royak tu ulamo. Yang keduonyo ulamo dio mari ambik pengajare dale gambare yang pertamo yang Tuhe tunjuk ke Nabi kito pado male tu nyo gapo? Jin afrik. Jin afrik hambak Nabi kito, sekak Nabi kito. Ha, supayo Nabi kito kalu ikut dio tak berjayo male tu. Dio tak suko Nabi kito nok naik ke angkaso tu. Kerano Nabi kito di samping tu nok terimo semaye. Ha, nok terimo semaye. Nabi tak tahu lagi ketiko tu. Tapi akhirlah sekali Tuhe wi semaye. Tu dale Isra dan Mi'raj. Dale peristiwo tu, nok royak kato. Ha, jin afrik pun buleh, tokse wi jayo bendo tu. Kerano bendo tu bendo come, nok royak tu. Ha, ni nok royak tu jin yang karuk. Ha, jin hok bekeng sekali, jin afrik nok royak tu. Ha, sini pun ulamo buat pengajare kato gapo yang kito buleh ambik di hari ni. Nok royak kato kito ni, manusio ni, umat Nabi Muhammad ni, ore Isle, sore ore Isle kito ni, apo sajo yang kito nok wak bendo baik, mesti keno ado halange dan rintange. Betul dok? Ha, doh kito nok wak bendo baik, adolah ore tok sokong. Adolah ore kecek. Adolah ore khenak. Ha, ni sudoh pun jadi lumroh. Sudoh pun ore panggil, ha, semulo jadi lagu tu. Sebab tu nok cari bendo licin tak dok. Kalu kito nok wak bendo baik, gapo nanti licin belako, payoh, payoh, tok keno buat gapo nok royak tu. Kerano ado ore belako. Kito buat mace ni, dio kato gitu. Kito buat gitu pulok, dio kato begini. Jadi tok keno di dale kepalo otok manusio. Ha, kalu kito nok wak bendo baik dale kapung kito, kito nok proses kapung kito, kito nok petena kapung kito, kito nok maju kapung kito, kito buat, kito mengadokan aktiviti, kito mengadokan กิจกรรม-กิจกรรม ugamo, ha, untuk nok bui insaf kepado mudo-mudi, untuk anok rakyak, untuknyo, apo panggil, ahli kapung, keno ado selalu. Ado ore tok napok, ado ore tok napok. Ore ni cakak lagu ni, ore ni cakak lagu ni, ore ni kato gitu, kato gini. Pasal apo tu? Ado ore nok khenak lah. Sifat deki ado selalu doh. Ha, ni ore panggil sudoh pun menjadi lumroh. Sudoh semulo jadi, Tuhe buat lagu tu lah manusionyo. Suko menete ore. Dio duk tak dok wak gapo kali. Bilo ore buat, dio tok sene, dio tok sene, tok sene, tok sene. Ha, ni gambare pertamo nok royak tu, ulamo kato lagu tu lah. Sebab tu kito keno soba. Nabi kito pado dok bendo ni jin afrik sekat dok. Dio teruh perjalane dio. Dio teruh perjuange dio. Sebab tu dio berjayo. Sebab tu kito pun demikie. Kito duk kapung masing-masing, kalu ado ore nok wak bendo molek, kito pakat sokong lah. Pakat sokong lah. Jange duk jeng tengoh jale. Ha, dio tok jupo denge kejayae. Sebab tu hari ni kito keno bui sokonge, keno bui sokonge, ibu-ibu, ayoh-ayoh, ingat molek lah. Bilo kito duk dale masyarakat rama ni mace-mace nok royak tu, ujie Tuhe. Ujie Tuhe ni mace-mace. Tapi kalu kito kijo di atah kebenare Allah Subhanahu Wa Taala, kito mesti keno soba, keno soba, keno soba. Keno gi denge secaro perlehe-perlehe. Keno gi secaro koho-koho. Ha, kalu tok, kalu gaduh-gaduh, ake jupo denge tok berjayo, denge selerok. Ha, ni nok royak tu, ha, bui pengajare daripado ore Isle ni, hok jiwo baik-baik, nok buat gapo dale kapung, kito mesyuarat dulu. Mesyuarat rama-rama, ke napok ke lagu mano. Bilo doh napok doh satu mace, kito buat mace tu lah. Mace keputuse kito, ke napok ke kito rama-rama. Ado pun ore duk kecek lagi duo tigo ore, tok payoh kito denga doh. Tapi jange buat dio tu musuh kito. Ha, kito bia gitu yo. Kito tok ake turut pasal putuse ore rama mace ni. Tok kito nok turut dio. Ha, tu nok royak kato, satu ilmu pulok yang ulamo ambik pengertie daripado tu. Mako Nabi kito terja, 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 gambare yang keduo. Ha, Nabi kito tengoklah gambare yang keduo, yang mano Tuhe tunjuk ke Nabi kito gambare yang keduo, gapo namo? Nabi bertemu denge sekepule petani. Ha, duk sedang menane padi. Ha, sejurus itu dapat menuai buahnyo. Kemudie pokok yang sudoh, apo ni, dinuai, ha, tu mengeluarkan buoh lagi, demikianlah seterusnyo. Ha, ni mengikut risalah kecik hok Majlis Ugamo Kelate nok royak tu, ambo duk baco ni. Ha, hok ambo duk baco, duk cerito ni. Ha, tu. Neh. Ha, tu. Jadi, Nabi jupo sekepule ore duk cocok tani, ore duk di bene, ore duk di sawoh. Ha, maso Nabi tu ore panggil ore nyedung. Ore cocok tani gandung. Ha, tu Nabi duk tengok dale perjalane dio tu. Bilo masok doh ambik buoh. Ha, menuaike buoh gandung sakni tu, isi gandung tu. Kito panggil mace kito agak ceruk lah. Ha, kerak, kerak, potong, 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 potong gandung tu. Habih dio potong doh, habih doh tanoh dio nyo. Dio paling sebeloh belake, Allah, tumbuh pulok. Masok pulok. Masok pulok. Ha, pelik lah. Ha, dale perjalane Nabi, Nabi duk perhati tu. Ih, pelik. Bilo dio ceruk, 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 dio kerak, dio potong gapo siap belako doh. Habihlah tanoh dio nyo, habihlah padi dio, habihlah gandung dio sakni tu, paling lek belake sakni tu, Allah, masok pulok jerami yang dio potong doh tu, masok pulok, masok pulok, masok pulok, masok. Begitulah berkali-kali Nabi duk tengok. Sehinggo Nabi pelik tengok, tak pernah tengok mace ni, ya. Mako Nabi tanyo Jibril, "Ya Jibril, apo Tuhe nok tunjuk kito? Ha, apo yang Tuhe nok tunjuk kito tu, ya Jibril? Aku tak pehe wi gambare ni. Ore duk ngeteh, ore duk menuaike gandung ni tak habih-habih ni. Ha, buoh habih tanoh dio, dio paling belake hok dio nuai sakni, hok dio potong sakni tu, Allah, masok pulok. Kembali ke buoh pulok, masok pulok. Ih, pelik. Dio menuai pulok. Dio ceruk pulok. Dio potong pulok. Dio pukul pulok. Bilo habih tanoh dio paling belake, Allahu Akbar. Apo? Penuh pulok buoh-buoh. Ha, buoh-buoh padi, buoh gandung sakni tu. Nabi pun tak reti. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo tu gambare hok Tuhe tunjuk tu? Apo ni? Ore duk menuai tak dok habih-habih ni. Sedangke dio menyedung sekali yo. Dio cocok dale tanoh tu sekali yo. Tapi buoh ni dio ambik berteruse. Tak dok habih-habih." Begitulah Nabi tengoknyo. Paling belake dio ambik pulok. Bilo dio ambik habih pulok, paling belake pulok dio ambik pulok. Jibril pun jawab pado Nabi kito, "Ya Muhammad, ya Rasulullah, itulah Allah Ta'ala tunjuk kepado mung, he ya Rasulullah, memberi arti dale gambare ni, ya Rasulullah, umat mung lagi ake date, ya Muhammad, ya Rasulullah." "Mace mano umatku, ya Jibril?" "Umat mung yang suko berjariah. Ha, umat mung yang suko berjariah. Suko buat khairat jariah." Apo jariah? Apo panggil hok tehe lamo. Hok tehe lamo, bendo ni tehe lamo. Sedangke dio tu khairat, dio wak kebajike. Hok dio, duit pitih dio. Tapi dio mengadoke bendo tu denge ikhlah dio. Mako bendo tu ake berteruse. Bendo ni tehe lamo. Jadi selamo mano bendo yang dio khairat jariah ni tak habih, mako dio duk dale kubur setaro mano pun ganjare Allah Ta'ala tak ake habih-habih. Pahalo hok Tuhe wi kito ni tak habih-habih. Ha, tak habih-habih. Duk mengali sokmo, mengali sokmo, mengali masuk ke lube kubur kito. Kerano kito buat. Buat bilo? Tekoh kito duk hidup dulu. Kito suko wak jariah upamonyo. Neh, dengar ore wak masjid mano, kito pun selalulah cari pitih, cari duit gapo ni gak. Soda kemampue kito. Kade-kade 200-300, ado 500 pun ado, ado 1,000 pun ado. Kade setengoh ore ni ambo duk biaso temunyo, 20,000 pun ado. Allahu Akbar, tengok hati dio sapa sungguh. Ha, ni nok royak tu Allah. Ni ore pehe sungguh nok royak sapa 20,000. Setepak wak masjid 20,000. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak kato, Jibril duk royak ke Nabi kito, pahalo ore berjariah supo denge ore duk menuai gandung tadi lah. Supo ore duk ceruk, ore duk pukul padi tadi lah. Ha, paling belake ado pulok, paling belake ado pulok. Habih tiap kali habih paling belake ado pulok. Apo maksudnyo? Yakni ganjare Tuhe ake bui berteruse. Ha, bilo ke habih ni? Hatta yab'atsahullahu yaumal qiyamah. Sehinggo kito dibangkitkan di hari kiamat esok menuju kepado mahsyar. Ha ni, semaso kito duk dale kubur, duk sapa sokmo, sapa sokmo, sapa sokmo, sapa sokmo, Allahu Akbar. Oh, alangkah gembironyo, bahagionyo ore yang banyok-banyok buat masjid, buat khairat nok royak tu. Neh, buat balasoh, beli tanoh kubur, nok royak tu. Comel lah ibu-ibu ayoh-ayoh. Sebab di sinilah kito ni beraso mujurnyo. Kito mengharap kato jariah kito ni ake dapat berat timbange di akhirat esok. Kerano kito keno timbe ibu-ibu ayoh-ayoh. Nah, sidang penonton sekalian, kito mesti keno timbe. Kerano kito ore biaso yo. Ado ore tok keno timbe amale, tok keno hisab pun ado. Tapi kito ni duk raso lah ambonyo. Tuhe kiro duk raso. Oh, ake tanyo amale kito, ake timbe nok royak tu. Kerano Tuhe pun duk royak dale Quran doh. Nah, Tuhe duk royak dale Quran kato, timbange di akhirat esok ni sebenar. Sapo dio gi berat, mako ore ni beruntung lah. Sapo dio gi ringe sebeloh balik pahalo berat lagi doso. Tuhe kato, "فأولئك الذين خسروا أنفسهم." Ore tu ore yang rugi diri-diri mereko itu. Ha ni nok royak tu, kito hidup selamo kening di atah dunio takdok wak sedekoh jariah. Allah, make tok buti gadu kito. Kenye berok kecing. Panah mandi, lapa make, dahago minum air, nok royak tu. Tapi bilo sapa akhirat esok, Allahu Akbar, takdok amale. Amale sikit sangat nok timbe ngan gapo. Kito nok ambik gapo timbe. Tuhe buke timbe kito, timbe amale kito. Ha, apabilo tok cukup, tok cukup doh lah. Ha, tok ke ore nok wi bagi kito. Ore duduk di akhirat esok nok lagi ado pahalo. Nok lagi. Ha, takdok beraso cukup lagi. Nok royak kato bilo duduk di akhirat esok. Bilo duduk di akhirat esok beraso lobo, beraso nok lah. Ha, duduk di akhirat esok. Mano tu? Iaitu mulo-mulo sekali dale alam kubur. Di alam barzakh. Bilo kito keno sekso, kito teringatlah maso yang kito sio-sio di dunio dulu. Kito ake bile, bahke kito ake menyupoh diri kito sendiri. Kato kito ni bodoh, kito keno tipu, nok royak kato. Tapi sedar situ apo buleh buat lagi doh. Apo buleh buat, sudoh pun selesai segalo-galo doh. Tok leh nok wak gapo, nok undur kelik tok leh doh. Yo tok yo keno hadap ke depe semato. Hati terimo tok terimo, keno terimo. Ha, tu nok royak tu lagi ake date ni ibu-ibu ayoh-ayoh. Takdok doh kito. Sebab tu ambo pun kesempate ni nok royak bendo-bendo lagu ni ni. Ha, kito nok wi sedar, nok wi sedar belako. Kito nok kesedare bersamo nok royak tu. Untuk kito nok menegakkan ugamo sebenar di permukaan bumi. Nah, untuk nok sebarkan ajaran yang sebenar kepado umat-umat. Kerano Nabi kito sudoh pun meninggal doh. Nabi kito sudoh meninggal lamo doh. Sapo dio yang nok gati dio, sapo dio yang menggati dio? Tok lain tok buke alim-alim ulamo lah. Neh, alim-alim ulamo lah ake gati Rasulullah nyo. Dio dapat menyebarkan perjalanan Rasulullah, pekerjaan Rasulullah. Kerano Rasulullah doh mati doh. Hari ni kito keno bersapa pulok, keno bersapa pulok. Ha, keno bersapa, keno bersapa. Sapo dio buleh gapo mengajar lah. Mengajar lah. Jange kedekut dengan ilmu yang kito ado di hari ni. Neh, ha, jange kedekut nok royak kato. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh nok royak kato, sedekoh jariah ni yang paling penting sekali dale hidup kito. Bahke bendo ni lah ake bawok kito ke syurgo lagi ake date. Kalulah kito pehe pakat wak sedekoh jariah belako. Melainke kito kedekut. Melainke kito kupik. Neh, ado setengoh ore nok mitok kayu dio, kayu mesu dio. Nok buat balasoh ko, nok buat masjid ko, nok buat tadika ko, dio saye, dio tok bagi, tok bagi. Dio tok pehe sedekoh jariah. Ore hok pehe ni gak Allah, ha, gi ambik umoh aku nu. Ha, aku ado bate mesu 10 bate aku nok wi peri ah. Ha, aku nok buat sekoloh tadika, aku nok buat surau, apo ni, musalla. Ambik kayu rumoh aku nok buat. Aku nok buat masjid umpamonyo. Allahu Akbar. Tengok ore pehe sedekoh jariah. Kayu dio yang ado di masjid, kayu dio ado di balasoh, kayu dio ado di musalla, di mano-mano sajo. Ha, dio sedekoh jariah. Allahu Akbar. Dio meninggal dunio, dio meninggal dunio sekelaming. Ore yang kherak kayu, ore yang kherak, yang buat jariahnyo kayu-kayu dio untuk buat bendo sakni. Oh, alangkah bahagionyo ore tu nok royak tu. Sebab tu kalu ore pehe ni dio ake bui segalo-galo, dio takdok nok saye kali. Kerano pohon kayu dale paga dio takdok bui boh bajo apo, takdok jiruh kali. Dio tumbuh mari lamo doh. Kito saye bakpo? Kemungkine denge sepohong pohon kayu kito tu lah, yang kito jariah tu lah buleh jadi kito masuk syurgo Allah Taala. Ha ni nok royak kato kito. Neh, nok masuk syurgo Allah Taala ni buke nanti banyok. Ha, kito jariah, kito bagilah kayu tu. Ha, untuk buat jariah. Nok buat musala ko, nok buat wakah kubur ko, ataupun ikutlah. Ha, mako bendo tu sakni tu ake jadi jariah untuk kito. Bilo tu nok habih, takdok habih-habih, takdok habih-habih. Mace Nabi duk tengok ore duk mengete tu lah. Takdok habih-habih. Takdok kato demo buat wakah sudoh doh, takdok apo lah. Pah kito pun beradu doh lah pahalo tu. Doh, tok beradu, tok beradu, tok beradu. Hari yang mulut kito wakah hari tu, hari yang mulut kito bui bendo tu untuk wak jariah, mako di saat tu jugok Tuhe ake tulih. Tuhe bantuk dale daftar dio, sipe gitu, tok sesak doh. Situ mulalah jadi gerak, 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 gerak. Kito mati, tapi pohong mesu kito ado tigo bate hok kito wi ke masjid, wak apo. Tok soh bose ibu-ibu ayoh. Yang pentingnyo kito nok ikhlah denge Allah Taala. Ha ni jariah nok royak kato. Apotah lagi duit pitih kito beli seming, beli besi, beli batu, beli bato nok royak kato buat masjid, buat madrasoh. Demikie jugok. Kito bagi pitih pun demo beli bendo tu denge pitih kito. Allahu Akbar. Sebab tu keno buat banyok, keno buat banyok. Ha, keno buat banyok. Kerano gapo? Kerano bilo kito mati esok dale kubur kito takdok doso doh. Doso tok bertamboh doh kito mati doh. Toke gi duk mengeceh pulok dale kubur. Ha, toke kito gi duk berzina dale kubur pulok, dok doh. Tapi bilo kito dok doh, doso kito takdok buat doh, kito duk dale kubur doh, pahalo sakni tu duk mari, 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 takdok hati-hati, takdok beradu-beradu. Ha, ni nok royak kato, duk saksung pahalo. Ketiko kito duk dale kubur, kito duk sebai-sebai, sedak duk dale kubur. Wak kerano pahalo jariah kito banyok. Allahu Akbar. Habih beratuh ribu kito wak masjid. Ha, seluruh masjid kito bui belako 1,000, 1,000, 1,500, 1,000, 1,300. Mace-mace kito duk bui tu, mengikut kemapue kito. Oh, mati esok berutunglah ore ni. Berutung habih-habih berutung, takdok ore nok cerito. Ha, tapi kalu takdok buat gapo gok, derito kito tengok. Si ore mati takdok gapo namo, masjid pun takdok gi. Ha, duk caro kijo yo dio. Belaja tu belaja ni takdok. Walau duk semaye seko duo pun betul ke dok bacoe dio. Ha, bacoe dale semaye tu betul ke dok. Ha, ni nok royak tu kito bime sekali ibu-ibu ayoh-ayoh nok royak kato. Sebab tu kito di hari ni jange. Jange kito sesa duduk dale kubur dulu. Ha, kito mikir di hari ni. Hok ni ambo nok celek mato nok wi napok. Kato bendo ni lah ake heret kito, ake bawok kito, ake belo kito sapa ke syurgo Allah Taala. Bilo kito pahalo banyok, amal kebajike banyok, tok soh bose lah. Ini tando-tando sebab-sebab yang kito nok dapat masuk syurgo. Walaupun kito masuk denge rahmat Allah, tapi kito ikut janjie-janjie Allah terhadap kito. Nah, innal abrara lafi na'im. Sesungguhnyo ore suko berbuat baik. Ha, tu suko buat baik. Dio ni sukolah buat baik. Ha, tu. Tuhe kato lafi na'im, dio ake masuk ke dale nikmat-nikmat. Dio ake masuk dale nikmat-nikmat. Apo dale nikmat-nikmat? Dale syurgo yang mempunyai nikmat-nikmat. Ha, kito ake masuk dale syurgo. Mako dale syurgo ni penuh denge nikmat. Ha, tu denge nikmat. Takdok nikmat dale syurgo. Kito tengok denge mato, sedak tengok denge mato. Kito denga denge telingo, sedak denga telingo. Kito jamoh denge tange kito, sedak jamoh kito. Nok royak tu. Bilo kito make, sedak make. Bilo kito minung, sedak minung. Bilo kito ciung, sedak ciung. Segalo suti syurgo tu nikmat belako. Dale tu takdok satu bendo tok paka, takdok. Tak dok bendo tak paka dale syurgo. Semuo tu nikmat belako, nok royak kato. Allahu Rabbi ya Karim. Neh, subhanallah, bendo ni nok royak kato. Ha, denge peristiwo Isra' dan Mi'raj ni besa sekali pengajare. Ha ni nok wi pehe, ambo nok cerito nok wi pehe. Hok Nabi tengok male Isra' Mi'raj ialah ore duk mengete padi tak beradu-radu. Ha, tu nok royak tu. Hok Nabi royak tu lamo doh, sadaqatin jariyatin. Hok lain putuh belako illa min salasin. Melainke tigo perkaro ni Nabi kato tak putuh. Apo maksud tak putuh? Kito duk dale kubur sat ni tu, walau kito mati doh, hok kito wak sejik, dio ake mencari kito pulok. Pahalo tu mari cari kito pulok, kito duk sapa pahalo, sapa pahalo, sapa pahalo, sapa pahalo. Guano tu? Kerano masjid yang kito buat, yang kito sehe sat ni tu ore duk guno sapa bilo-bilo. Sapa hari kiamat esok. Ore duk guno nyo nok royak tu. Bilo ore ado guno, duk sujud, duk rukuk, duk semaye, duk baco Quran, duk iktikaf dale masjid, dale balasoh hok kito buat denge pitih kito masuk sehe sat ni. Mako pahalo tu duk sapa, sapa, sapa. Kito duk dale kubur doh, mati doh. Tapi mati kito ni membawa arti. Mati kito ni ado ความหมาย besa nok royak tu. Kalu tak lagu tu sesa, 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 sesa. Banyoklah mano nok cerito nok royak tu. Mako manakalo Nabi kito bejale pulok, bejale, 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 bejale sat ni tu. Nabi tengok sekepule manusio. Ha, sekepule manusio duk hatuk kepalo di batu. Ha, sekepule manusio sat ni tu, apo panggil, duk hatuk batu, duk hatuk kepalo dio di batu. Hinggo pecoh dan bedaroh kepalo dio. Ha ni Nabi tengok pelik jugok. Ha, pelik jugok. Neh. Ha, tu. Gapo namo Nabi tengok geno buleh, ya Jibril buleh dio duk hatuk kepalo. Ha, daroh meroh habih, daroh meroh. Duk katok kepalo dio denge batu. Duk hatuk nok royak tu. Ha, kelekop. Kelekop, adulah, adulah, daroh yak meroh, menilih tubik. Mace nak muai keno siku tu lah. Ha, tu. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo ore ni ya Jibril? Ya Jibril, ku tak reti weh gambare ni. Ha, kalu kiro gitu gak beradu lah mu sakit ni, tapi tak beradu. Ko duk katok lekuk, lekuk, lekuk supo kambing belago tu." Ha, pelik. Mako Jibril pun royak ko Nabi kito, "Ya Muhammad, itu Allah Taala gambar kepado mung male ning, ialah Tuhe nak tunjuk kato ning lah umat mung lagi ake date. Ye suko menangguh-nangguhke semaye. Ha, umat mung lagi ake date, ye suko tangguh semaye. Neh, waktu masuk doh tapi duk tangguh. Ko lah dulu, de lah tu. Ha, de lah tu. De lah tu." Ha, suko. Bilo dio buat pun buat sat ni tu denge malas. Ha, denge berat bade. Kito panggil buat denge geliak, geliak, malah semaye, malah semaye, malah semaye. Ha ni ore malah semaye, ore tak utamoke semaye dale diri dio. Ha ni Nabi duk royak kato, dale perjalane Isra' Mi'raj Tuhe tunjuk ke Nabi kito nyo, manusio duk hatuk kepalo di batu. Bedaroh, bejerik nok royak tu, Allahu Akbar. Yo duk hatuk, duk hatuk, duk hatuk. Ha, sebab tu bendo hok akhirat ni tak supo nge kito. Tak supo nge kito di dunio ni dok. Jadi sano nok royak tu keno turut aroh. Keno turut aroh Allah Taala. Ha, kito tok sir caro mano dio Tuhe, dio Tuhe บังคับ, dio Tuhe suruh kito keno buat. Ha, keno buat nok royak tu. Kerano apo? Malaikat-malaikat jadi พนักงาน Tuhe ni dio tak make kecek. Dio tak make kecek. Karung lah caro mano pun dio tak tu. Ha, pakai lah seksi caro mano dio tak make risuah. Ha ni malaikat nok royak kato พนักงาน Tuhe. Ha, pekerjo Allah Taala ni nok royak kato Allah. Neh. Ha, ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, Tuhe duk cerito dale Quran. Ha, dale nerako esok Tuhe royak doh. عليها ملائكة غلاظ شداد. Di dale nerako esok ado malaikat duk tunggu. Malaikat yang Tuhe duk royak ni, غلاظ شداد, bekeng-bekeng dan gagoh-gagoh. لا يعصون الله ما أمرهم. Dio tak ake derhako Allah Taala samo sekali apo yang Tuhe suruh dio. Kalu Tuhe kato baka, baka. Tuhe kato jijok, jijok. Begitulah paro malaikat yang jadi anok koli Tuhe. Jadi pekijoe Tuhe, ibu-ibu, ayoh-ayoh. Ha ni ambo nok jelah di dale gambare. Ha, yang mano Allah Taala gamba kepado Nabi kito dale 18 gambare semuo. Ha, tu. Ha ni keadae ibu-ibu, ayoh-ayoh. Mako Nabi kito terja, terja, terja gi lagi. Nabi sapa satu tepak, Jibril suruh beradu. Ha, berik Nabi Muhammad, berik Muhammad, berik Muhammad, Muhammad. Ha, turun Muhammad, turun Muhammad, Nabi turun. Semaye duo rekaat Muhammad. Ha, panggil semaye tahiyah. Semaye nok besa ke tepak tu. Nabi pun turun lah. Turun daripado uto saat itu semaye. Allahu Akbar. Sudoh semaye duo rekaat, Jibril kato naik Muhammad. Jange wak main-main, perjalanan ni kito jauh Muhammad ni. Ha, berjale lagi pulok. Nabi tanyo, "Ya Jibril, tepak apo mu suruh ku semaye ni? Aku tak tahu gapo Jibril, wi mu suruh aku buat lah." Jibril kato, "Tulah Muhammad. Yang mano mu semaye di tepak hak ni tu?" Ha, tu. Jibril kato, "Tulah Muhammad. Ha, tepak yang mu nok mari duduk lagi ake date. Tepak yang mu nok mari duduk lagi ake date. Tepak mu nok wak banda, nok wak rumoh, ha, nok wak negeri lagi ake date Muhammad." Oh, male tu Nabi kito semaye dale gelak saat itu. Tak dok gapo namo, tak dok ceroh menere lagi. Ha, situ Nabi kito singgoh semaye pertamonyo, namo dio Yasrib. Ha, Yasrib. Ha, maso dulu terkena ore Arab sebut kato Yasrib ialah keno kepado Madinatul Munawwarah loni. Ha, loni dio tuka namo Yasrib tu ialah dio letoknyo Madinatul Munawwarah. Bandar yang penuh dengan sinaran-sinaran api dan kemajue dan bangune semuo, kemajue. Ha ni tengok hari ni ore gi Madinah lagu mano. Ha, waktu male lagu mano, spotlight lagu mano, ceroh lagu mano hari ni. Ore rama ke dok, keda rama ke dok. Allahu Akbar. Jadi bandar, jadi satu negaro besar. Nabi kito dapat menegakkan negaro Islam, iaitu di Madinatul Munawwarah. Sebab itulah situ nok royak tu kubur Rasulullah. Di situ rumoh Rasulullah dengan isteri-isteri dio. Ha ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, Rasulullah nok royak tu. Male tu dio semaye doh male Isra Mi'raj. Yang mano Jibril suruh Nabi kito semaye. Sudoh semaye siap doh. Ha, Nabi pulo cak naik. Neh, jako naik di atah borok, bowok-bowok gi pulok, bowok, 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 bowok. Ha, bowok Nabi kito nok royak tu. Neh, bowok Nabi kito gi. Ha, dale perjalane Nabi kito. Ha, tu. Nabi tengok gapo namo pulok. Ha, tu. Nabi tengoklah puloknyo, iaitu sekepule manusio. Ha, sekepule manusio berbogel, bercampur gaul lelaki perempue, kotor dan hino, merayau-rayau ke sano kemari seperti unto dan kambing. Ha, nok royak tu gambare ni, Nabi tengok pulok dale perjalane Nabi ni. Nabi tengok manusio rama, tapi telanye belako. Capur jate tino. Ha, laki pue masuk sekali belako. Apo panggil merayau ke sano kemari. Kito panggil yak bederu hadak ko tu. Kagak bederu ko ni pulok rama bekawe tu. Mace uto dan kambing. Supo kawe uto dan kawe kambing. Ha, supo kepule uto, kepule kambing. Nok royak tu rama ru. Pah tu duk make bendo gapo? Duk make bendo busuk-busuk. Tue tu kotor, tue ni cema, cema kito tengok, Allahu Akbar. Tengok Nabi kito tengok, Allah, ha, duk make bendo-bendo busuk nok royak tu. Tue tak keno kecek doh. Tu Nabi tengok di male tu. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo gambare ni? Apo gambare ni Jibril ni? Sekepule manusio ni telanye belako ni. Duk cari make bendo busuk-busuk ni. Ha, bederu ko tu, bederu ko ni." Allah, Jibril kato, "Tulah Muhammad, umak mung lagi ake date ye ange keluar zakak, ye tok keluar zakak." Ha, tu. Ni pun satu masalah jugok. Neh, satu masalah jugok Isle ni royak tu. Isle dio pewajib zakak. Pasal apo Isle dio pewajib zakak? Nok wi ado kito sesamo Isle ni panggil takaful. Jamin-menjamin di antaro satu samo lain. Ha, tok buleh kito ore kayo nok milik sore, tok leh. Keno ado zakak. Zakak lah untuk mung sedekoh kepado asnaf yang lape. Adonyo fakir, adonyo miskin, adonyo muallaf. Ha, muallaf. Dan adonyo ialah musafir. Ha, tu nok royak asnaf lape tu. Ha, tu. Nok royak tu bilo mung kayo doh, mung keno padu jugok bendo ni. Ado ore susoh, ore miskin, mung keno bagi, keno bagi. Jange tok keluar zakak. Kalu mung tok keluar zakak, mung make pitih tu, make baro api dan ula-ula kalo. Bilo mung berado di pade mahsyar esok. Banyok hadis-hadis Nabi duk cerito tente ore tok keluar zakak. Sebab tulah zakak ni wajib mace semaye doh. Sapo dio tok keluar, berdoso besar lah. Ha, berdoso besar ibu-ibu ayoh-ayoh nok royak tu. Ha, ni hok Nabi duk tengok di pade yang Nabi kito duk berjale nok menuju ke Baitul Maqdis. Ha, tu. Nah, nok menuju ke Baitul Maqdis. Nabi tengok dale perjalane dio, perjalane dio. Allah, ramalah gambare-gambare. Ha, tu nok royak tu, hok Nabi tengok, ore duk boge, ore duk telanje. Tok malu ke sapo-sapo doh royak. Tu Nabi tengok pado male tu. Ha, tulah ibu-ibu, ayoh-ayoh, sidang penonton sekalian. Ha, ambo raso setakat ni, neh, ambo rasonyo setakat ni lah dulu, ha, untuk male ni dan kali ini. Insya Allah, kito ake sambung. Ha, kito ake sambung gambare seterusnyo. Nabi kito ake singgoh pulok di Madyan. Lepah tu di Baitul Lahmin. Yang ketigonyo di Baitul Lahmin. Yang keempatnyo di dale Masjidil Haram, dale Masjidil Aqsa. Ha, Nabi imami, Nabi jadi tok ime. Jibril dio be, ha, puok-puok roh-roh paro-paro nabi semuo turun mari, semaye denge Nabi kito belako, Nabi jadi tok ime nok royak tu. Ha, ni perjalane Nabi kito. Nah, penuh arti. Ha, penuh pengajare. Yo buke kosong-kosong dok. Buke bagi pok nde ni. Ha, buke bagi pok nde. Bendo yang sebenar. Sebab tu hukumnyo nok royak tu kalu kito, apo ni, hukumnyo ulamo telah ijma'. Ha, ulamo sudoh sepakat belako kato, siapo yang ingkarkan Isra' dan Mi'raj, ore ni membawa kepado kufur, jatuh ugamo. Ha, bilo tok cayo bendo ni jatuh ugamo, kito panggil murtad. Ha, bilo jatuh ugamo, habislah doso pahalo kito. Pahalo kito buat selamo kening habih licin. Doso tak ado sapo dio kosek. Duk situ, duk banyok tulah dosonyo. Tapi pahalo kito binaso habih licin yo. Keno mengucap semula, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Jadi Isle baru pulok. Baru nok bantuk, baru nok saksung pahalo. Ha, semaye zuhur, semaye asar, semaye gapo semuo tu, barulah dapat pahalo baru pulok. Baru mula satu semula pulok. Allahu Akbar. Nok masuk syurgo ke dok tak tahulah, dah baru mula semula pulok. Hok dulu hancur habih licin, Tuhe binaso habih. Ha, ni nok royak besar tok besar, bilo kito murtad jatuh ugamo, wal iyazubillah. Ha, ni ibu-ibu, ayoh-ayoh, insya Allah Taala, ha, kito ake jupo pulok di minggu depe ni. Neh, ha, kalu tok uzur apo, tok ara caping ke apo, kito jupo pulok. Ambo nok baco wi habih 18 gambare ni, insya Allah Taala. Neh, biar side menonton kito, biar ibu-ibu, ayoh-ayoh duk dengar tu, duk ikuti tu, buleh pehe belako-lako. Ha, deh, kito tok gaduh. Bilo kito live show mace ni, deh, kito wak siare langsung, kito takdok gaduh dok. Ha, tu ibu-ibu ayoh-ayoh, insya Allah Taala. Ha, itulah male ni, sekiro didapati apo sajo ucape ambo daripado awal sampai ke akhir, sampai ke saat-saat la ni, neh, terkasar bahaso ataupun tok sedap dengar, ambo mohon maaf. Ha, ambo minto maaf belako, ambo takdok sengajo, ha, nok kato sapo, nok sindir sapo, takdok. Hanyo semata-mata ambo nok menyampaikan, Ha, ilmu Allah yang mano ambo belajar, yang ambo tahu sikit sebanyak. Kepada ummah, kepada manusia yang masih jahil banyak lagi di hari ni. Untuk apa? Untuk dapat hidayah Allah Ta'ala. Ha, siapa dia dengar benda ni, kemungkinan dia akan kembali ke pangkal jalan. Dia nak muhasabah diri dia, dia akan menangis. Dia akan sesal, dia akan menyesal besar. Ha, apa yang dia buat. Itulah kita, ha, demi keredaan Allah Ta'ala. Ha, demi nak baikkan ummah lagu itulah. Niat baik kita, seko baik kita kepada umat Muhammad nak ya tu. Ha, maka setakat ni lah dulu. Ha, di kali yang ni, di malam ni, ha, merasa cukup lah. Insya Allah Ta'ala kita akan bersambung pula gambaran yang seterusnya. Banyak lagi. Kita ni cerita berapa gambaran yang baru. Ha, dalam dua, tiga, empat gambaran yang baru. Neh. Ha, tu nak royak tu. Insya Allah Ta'ala banyak lagi, banyak lagi insya Allah. Ha, maka hamba sudahi dengan lafaz yang mulia, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا. ربنا لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مجاهدا إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية. اللهم اجعلنا صحة وعافية ظاهرا وباطنا. اللهم إنا نعوذ بك من فيروس كورونا وغيره من الأمراض ظاهرا وباطنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى محمد. والحمد لله رب العالمين.